Y Llwynog, gan fi, Nia Morais. Roedd Lewis wedi bod allan yn y coed bob bore yn ystod gwyliau'r Nadolig, a'r bore Sul hwnnw oedd ei ddiwrnod olaf cyn i'r tymor newydd ddechrau. Heddiw roedd popeth yn dawel, y coed yn noeth a'r llwybrau'n fwd i gyd. Stopiodd Lewis am eiliad i chwythu aer cynnes ar ei fysedd rhewllyd. Doedd e ddim yn barod i fynd yn ôl i'r ysgol eto. Roedd e'n ysu am gael un diwrnod ychwanegol o wyliau, jyst un. Yna gwelodd Lewis rhywbeth od, siâp coch llachar yn symud trwy'r coed. Rhwbiodd ei lygaid. Dyna fe eto. Llwynog bach oedd hi, yn sleifio ar hyd llwybr cul. Yn araf bach, cerddodd Lewis tuag at y llwynog. Cododd hi ei phen yn sydyn a rhewodd Lewis. Yna symudodd y llwynog ei phen a dechrau'n ôl ar hyd y llwybr gyda Lewis yn dilyn. Trotiodd y llwynog ymlaen yn sionc, fel fflam yn neidio rhwng y coed diflas brown. O'r diwedd, yng nghanol cylch o goed tal, gwelodd Lewis ffynnon gron gyda hen raff yn diflannu i lawr ynddi. Gyda'r llwynog yn gwylio, cropiodd Lewis yn nes at y ffynnon a sbïo'n nerfus dros yr ochr. Roedd hi'n dywyll fel y nos yn nyfnderoedd y ffynnon. Ond beth oedd hwnna ar y gwaelod? Yn y cysgodion roedd yna siâp ryfedd wedi oleuo, a raff hir wedi glymu o'i gwmpas. Edrychodd Lewis ar y llwynog. Unrhyw syniad beth sydd i lawr 'na? gofynnodd iddi. Blinciodd hi arno'n amyneddgar. Wel, dwi'n mynd i ffeindio allan, meddai Lewis yn benderfynol. Cydiodd yn y rhaff a dechrau tynnu. Ar ôl munudau hir, llwyddodd Lewis i dynnu'r peth dros wal garegog y ffynnon. Sach oedd e. Hen sach frown, frwnt, ond yn tywynnu golau fel seren aur. Wrth i Lewis bwyso'n nes at y sach, sylwodd ar sŵn fel gwynt yn chwythu. Beth wyt ti'n feddwl? Dylwn i agor e? gofynnodd Lewis i'r llwynog. Cropiodd hi ymlaen i arogli'r sach cyn eistedd yn ôl a chwibio'i chynffon. Iawn, bant â ni te, meddai Lewis, ac agorodd y sach yn ofalus. Ffrwydrodd gwynt oer allan o'r sach yn sydyn a throi'n storm enfawr. Wedi cael dychryn, sgramblodd Lewis yn ôl ar hyd y llwybr a'r llwynog yn dynn wrth ei sawdl. Yn sydyn, sylwodd fod popeth yn wyn. Y coed, y ddaear, yr awyr. Roedd hi'n bwrw eira. Chwarddodd Lewis mewn syndod a throi at y llwynog, oedd yn eistedd yn llonydd gyda phentwr bach o blu eira ar ei phen. Eira, ti wnaeth hyn? gofynnodd iddi. Nodiodd y llwynog yn dawel, yna sefyll a cherdded i ffwrdd. Rhedodd Lewis tuag adref, yr eira'n llenwi'r byd o'i gwmpas. Stopiodd wrth gât yr ardd gefn a gweld bod y caeau yn y pellter yn gorwedd dan flanced o eira gwyn. Lewis, wyt ti yn yr ardd? Dere i mewn, byddi di'n rhewi! galwodd lais o'r tŷ. O le ddaeth yr eira 'ma i gyd? gofynnodd Mam, wrth i Lewis ddod i mewn. Os nad ydy hwn yn stopio, bydd yr ysgol ar gau fory. Cymrodd Lewis gwpan o siocled poeth gan Mam a gwenu. Gwyliodd y plu eira'n dawnsio. Ar waelod yr ardd, gwelodd fflach goch lachar yn sleifio heibio'r gât. Diolch, llwynog! sibrydodd. Beth wedest ti, cariad? gofynnodd Mam. Dim byd, Mam, gwenodd Lewis, cyn setlo i wylio'r byd yn troi'n wyn ar ochr arall y ffenest.